相对于来说呢，是 Thailand, 广东省 and 的 the 面积 total 呢，跟这个比起 population 来也是 here 差不多 is 大的。当然，在广东地区呢是 120,000, 有两 and 座 the 城区常住 land 人口呢达到 surface is 1000万的这样的一个超大 160型的城市，以及100万左右级别的这样的一些大城市。 square 那么为什么会 kilometers. 在这个地方这么大的一个区域没有形 The 成这 reason 样 why 的 we 一个 have 较大的 chosen 城市 this 和经济 large 中心呢？ area, 那么原因可能是多方面的。那么其中的 we 铁 have 路交 multiple 通不方便， explanations for 没 that. 有形成一个铁 Railway 路枢纽呢，也是造成这个 network 城市 is yet 规 to 模 be 较 built 小 up 的一个原因 here. 之一。 That 那么今 explains 天我们 why 来到了 this 孔敬呢，我们 area, 这边也 this 请来了很 large 多的 area 当地 remains 的 underdeveloped. 政府官 We have 员，包 invited 括泰国 the 的 government 孔 officials, 敬府的 including 工业局的局长，还有我们孔敬 the 大学 Director 的经济学 General 教 of 授， the 还有 Industrial 这位是 Administration 工商 of 管理 Khon 学的教 Kaen, 授，我 and 们一起 one 来分析 economic 我们 professor 这 and 个 another 孔敬市 professor 为什么 for 会 the 在 commercial 这么大的一个 management. 区域，当时人口只有12万， Together we 那么相 will 当于在国内 discuss 的话，它差不多是一个 why 小 in 县 this 城这样的 big 一个规模。 area of city there's only a small population, because that population equals to only that of a small town in China. Please say hi and introduce yourself. ดร.สุทิน เวียนวิวัฒน์นะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ 大家好，我是素婷老师，来自孔敬大。 My name 那么 is 经济学 Su 方 Ting. 面呢，我 I'm 觉 from 得 the 我们大家都 University 知道， of 一个 Khon 区域 Kaen. 的要发展的话，首先 For 是需要有一个比较大的一个城市 economics, 能够 we know 带动 that 这 for 个 the 区域的发 development 展。 of a 您 city 是怎 and 么 for 认 the 为 whole 的？你觉得 region, 那个 we 泰 have to 国 find 的 an 东北地 engine 区 of 这么大的一个 development. 区域，孔敬府只有 In 12 your 万城区 opinion, 人口， for 但 this 是 large 孔 area 敬市只有 of 12万， northeastern 但 part 孔 of 敬府的话 Thailand, 有107万 and 人 for 口。 the 那么这么 Khon Kaen 小的一个城市 city, 规模的话，你觉得能带动整个区域的发展吗？ there's only a population of ก็คือในด้านเศรษ 120,000. ฐศาสตร์ค่ะก็คือปกติถ้ารถไฟความเร็วสูงสร้างเสร็จแล้วก็จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของเมือง And ห for รือ the ว่าของจั total งหวัด Khon ค่ะ Kaen อย่างเช่นก็คือ province, we น have ค a ร population of เทศบาลนครขอน 1.07 แก่นค่ะ million. ก็มีประชากรประมาณ 120,000 กว่าคนแล้วก็จังหวัดขอนแก่นก็มี1,000,000 กว่าคนค่ะแล้วก็ตามที่ท่านคิดว่าก็คือในด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะแล้วก็สร้างรถไฟความเร็วสูงเสร็จแล้วจะช่วยการพัฒนาของจังหวัดอย่างไรบ้างคะ ครับแน่นอนครับก็ถ้าเรามีสถานีรถไฟความเร็วสูงผ่านไปยังเมืองไหนนะครับความเจริญมันก็จะไปยังเมืองนั้นนะครับมันก็เหมือนเรามีถนนเส้นใหม่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะทำให้จังหวัดอย่างเช่นขอนแก่นนะฮะที่จะมีรถไฟความเร็วสูงผ่านเนี่ยนะครับก็จะสามารถหาผลประโยชน์ได้จากสถานีรถไฟความเร็วสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากการที่เราสามารถขนส่งคนนะฮะจากของไทยเนี่ยนะครับไปยังประเทศจีนหรือจากทางจีนจะมีผู้โดยสารมายังประเทศไทยนะครับผ่านยังจังหวัดขอนแก่นซึ่งมันก็จะทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจด้านการท่องเที่ยวด้านการศึกษานะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้จังหวัดขอนแก่นนะครับได้ผลประโยชน์นะซึ่งการขยายตัวของเมืองก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ这位教授说，如果这个高铁上好了，这个建好的话，对于这个好处那是肯定的。就是如果有了这个高铁的话，那就会相当于就是会帮助当地进行一个经济方面会一个进一步的发展。然后这个新的线路上，然后这个新的线路，然后建成了，比如说对于孔敬来说，如果这个高铁建好了的话，就会带来许多的好处。然后比如说有很多泰国的旅客去到中国，然后中国的游客呢也会来到泰国，然后来到各个有可能到中国经济。 and more Thailand visitors can also go out of the country to visit China. This is a good news for Khon Kaen. And for the economic activities, we can have more active activities like the trading events, etc. This will also be a good news for education and for tourism. We know the network of railway in Thailand. They have the network of the narrow rails in the southern part of Thailand connecting Malaysia. And this is a network of 100 years history and this quite ancient one. With the development of the economy,
Today, only with this simplified network of railway, we cannot satisfy the needs of the industrial activities. And still, there is no railway line connecting China and Thailand with other northern countries. And for the inland Thailand, the largest province is this one in the northeastern part. The whole population is 22 million in the northern eastern part of Thailand, and the surface represents 1/3. But its GDP contribution to the national GDP is only 9.7%. And each year, for the regional economic growth, the GDP growth rate is lower than the national average. Currently, each year, the average growth of GDP in the northeastern part of the region is only around 2%. The whole length of the new China-Thailand railway is about 870 kilometers, and the city of Khon Kaen is located in the center of that line. And currently, we are also constructing the line of railway connecting China and Laos. Once we can complete the construction of China and Thailand, then we can make more connections with the railway network of Thailand, and this can also be linked with the China-EU Railway Express. According to our daily observations, for different areas of Thailand, including the northeastern part and the Khon Kaen city, a lot of places are underdeveloped. When we look at the geographic distribution of the cities, for Ho Chi Minh City, Yangon, Singapore, Jakarta, those relatively big economic centers in the southeastern regions of Asia, they are located by the seaside. And for other examples, they are smaller in size, and the population are also at a lower level. For Khon Kaen City, in order to boost its development, we need a very good infrastructure construction in the place. For example, the China-Thailand Railway. We have already investigated the policy of National Bureau for Railway Development. In the future, there will be a railway line connecting the north and the south, and also another one connecting the east and west. So there will be a cross of railway lines covering the whole country, and also one line going out of the country to reach Myanmar. So in the future, it means the Khon Kaen city will become the railway hub, and for this hub, it can contribute to the development of the city and the whole region. For China, we can find similar examples like Zhengzhou and Wuhan. They are the regional economic centers, and also they have recognized this fast development after becoming a railway hub. Because in China, we have the Longhai line and also the Jingguang line. So there are a lot of crossroad cities. Zhengzhou is a very good example. In a very short period of time, it has become the center city of the province, and then we can find other examples like Wuhan and Zhengzhou. Those are two cities who have benefited a lot from this geographic location and also the infrastructure construction.
And for Thailand, when we look at its geographic location, it's in the middle of the Southeast Asian countries. So thanks to that good geographic location, we can find a lot of economic potential to be tapped. So in order to tap that potential, we have to develop a lot more railways. So I have another question for Professor. Currently, the China-Thailand railway is under construction, and for the hub, once it's completed, what will be the future impact and contribution to the development of Khon Kaen City?ก็ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีชัยภูมิที่ดีในการจะเป็นศูนย์กลางนะครับในการเชื่อมประเทศจีนนะฮะเข้ากับกลุ่มประเทศอินโดจีนนะครับซึ่งถ้าขอนแก่นสามารถมีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาคนี้ได้นะครับก็จะทำให้มันจะมีธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องที่จะใช้ประโยชน์จากความเป็นศูนย์กลางโลจิสติกตรงนี้นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นของจังหวัดขอนแก่นรวมไปถึงจังหวัดรอบข้างก็อาจจะได้ประโยชน์ด้วยจากการที่มันจะมีอุตสาหกรรมต่างๆที่มองเห็นว่าถ้ามาตั้งโรงงานอุตสาหกรรมรอบๆจังหวัดขอนแก่นซึ่งจะสามารถใช้ประโยชน์จากด้านโลจิสติกในการกระจายสินค้าก็จะทำให้ภาคอีสานเนี่ยได้รับอานิสงส์มากขึ้นนะครับจากการที่จังหวัดขอนแก่นจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกนี้ได้นะครับ然后这位老师他就说，如果这个铁路枢纽如果是建成了的话，然后将会把孔径 Once the railway hub is completed, then the Khon Kaen city can not only become a center city, but also it can have its own logistics center. It can be connected to China, and it can also be a center of the whole area. Once we have the logistics center, a lot more economic activities can happen, and more people will come here to do business. This will also bring more opportunities for doing business and also benefits the neighboring countries and areas. We can expect an increase in the number of newly established factories and enterprises, and then by the railways, lines, and also the logistics center, their goods can be distributed to the other places. We know that in the economics, there is a German economist proposing the hub theory. He said for whatever region to be developed, you first have to have a center city to play the driving role in the economic growth. In German, there's a good practice of this theory. We have Berlin in eastern area, and also the Munich, and also Hamburg. They are located in different areas and each boosting the development of their own region. However, in northeastern side of Thailand, there's not yet this kind of big example. And here, Khon Kaen City has only a population of 120,000, and this is too limited to drive the growth of the economy in the region.
If we want to have the development of the regional economy, we have to have the propeller-like city. It must be at least a medium-sized city, and then after that, we can have some other smaller cities to support that in order to have the pyramid model. And then for transportation, the network should be completed. So is it because the lagging behind situation of the transportation, so we have not yet witnessed the fast development of this northeastern part of Thailand?เป็นคนเยอรมันค่ะแล้วก็เขาก็เคยบอกว่าก็คือเราต้องทำให้ระบบเมืองค่ะให้เป็นปราณาการแล้วก็จนทำให้พัฒนาท้องถิ่นค่ะอย่างเช่นก็คือที่ภาคตะวันออกของเยอรมันที่เบอร์ลินหรือว่าที่อื่นนะคะแล้วก็เป็นภาคเหนือก็คือมีแฮมเบิร์กค่ะแล้วก็อย่างเช่นก็คือเมืองอื่นๆค่ะเมืองต่างๆที่เยอรมันค่ะเขาก็เพราะว่ามีเมืองต่างๆนี้ที่เมื่อกี้หนูกล่าวถึงแล้วก็เพราะว่าเขาได้พัฒนาแล้วเขาก็จะส่งเสริมให้ภาคของเขาหรือว่าก็คือเขตต่างๆใกล้ๆเมืองนี้ก็คือได้พัฒนาด้วยกันแล้วก็แต่ท่านเมื่อกี้เขากล่าวถึงก็คืออย่างเช่นก็คือที่ไทยค่ะอย่างเช่นขอนแก่นเพราะว่าเมื่อกี้ได้กล่าวถึงขอนแก่นมีประชากรน้อยค่ะก็เลยถ้าขอนแก่นก็คือเป็นศูนย์กลางแล้วก็ขอนแก่นก็ไม่รู้ว่าก็คือจะเหมือนเมืองใหญ่อย่างที่เมื่อกี้กล่าวถึงไหมก็คือจะเป็นเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองศูนย์กลางได้ช่วยส่งเสริมให้ภูมิภาคนี้ได้พัฒนาด้วยกันค่ะเพราะว่าก็คือถ้าเป็นภูมิภาคเศรษฐกิจที่ใหญ่ค่ะก็ต้องมีเมืองใหญ่ๆเมืองศูนย์กลางมาพัฒนาก่อนแล้วก็จะได้ส่งเสริมให้เขตใกล้ๆนี้ไปพัฒนาด้วยกันก็เหมือนอย่างเช่น JD ค่ะก็คือเขาพัฒนาก่อนแล้วก็ข้างล่างก็จะไปพัฒนาด้วยกันแต่ตอนนี้ก็เห็นขอนแก่นก็คือมีโครงสร้างพื้นฐานค่ะก็ยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าเมืองใหญ่เมืองอื่นค่ะก็เลยอยากได้ความคิดเห็นของท่านว่าก็คือถ้าโครงสร้างพื้นฐานของภาคอีสานอย่างปัจจุบันนี้ค่ะแล้วท่านคิดว่าก็คือได้พัฒนายังไงจนทำให้ภาคนี้ได้พัฒนาค่ะครับก็เห็นด้วยในหลักการที่ว่ามันจะต้องมีการกระจายความเจริญไปยังหัวเมืองตามภูมิภาคต่างๆนะครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลที่ประเทศพัฒนาแล้วเขาได้มีการพัฒนาตรงนี้ก็คือมันจะต้องมีการกระจายความเจริญไปยังหัวเมืองตามภูมิภาคต่างๆเพื่อที่จะให้หัวเมืองตามภูมิภาคต่างๆนะครับเป็นตัวศูนย์กลางที่จะกระจายความเจริญไปยังจังหวัดรอบข้างของภูมิภาคนั้นๆนะครับมันเหมือนเช่นเดียวกับของกรณีกรุงเทพนะฮะกรุงเทพซึ่งก็จะมีจังหวัดปริมณฑลที่อยู่รอบๆกรุงเทพซึ่งจังหวัดปริมณฑลเหล่านี้ก็ได้รับอานิสงส์จากการที่กรุงเทพมันเป็นศูนย์กลางต่างๆนะครับเช่นเดียวกันกรณีของประเทศไทยเนี่ยจังหวัดหัวเมืองตามภูมิภาคต่างๆนะฮะเช่นภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่ภาคใต้ก็จะเป็นจังหวัดสงขลาภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะฮะที่ควรจะได้รับการพัฒนานะครับให้มีความเจริญโดยใช้โครงสร้างพื้นฐานทางด้านโลจิสติกตรงนี้นะครับเป็นตัวกระจายความเจริญนะครับไปยังหัวเมืองตามภูมิภาคต่างๆแล้วสุดท้ายแล้วเมื่อหัวเมืองตามภูมิภาคต่างๆมีความเจริญใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครนะฮะมันก็จะทำให้ความเจริญเนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศได้นะครับซึ่งการพัฒนาของประเทศไทยที่ผ่านมามันจะเน้นความเจริญไปที่กรุงเทพเป็นหลักซึ่งมันก็เลยยังไม่เห็นการพัฒนาไปยังหัวเมืองต่างๆของประเทศไทยนะซึ่งโครงการรถไฟรางคู่หรือความเร็วสูงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ความเจริญนะมันเกิดขึ้นไปตามภูมิภาคต่างๆได้ครับผม
这位教授刚刚说，就是您刚刚提到的那些观点，他觉得十分的同意，因为只有一个大 I 城市 agree 它 with 先发展起来， you. 起到个带动作用，比如它是一个典型。 We first need to have a big city to set the example, and then it will become an economic development center, and then it can drive the development of the whole region. It's like Bangkok. Bangkok is well developed, and then the surrounding areas, they are also benefiting from the development of Bangkok. In northern parts of Thailand, Chiang Mai is the center. All those above-mentioned examples can first pursue their own development, and then they can set the example and also try to drive the other surrounding cities, smaller cities to develop, and finally the whole region can be meeting a greater economic development. And Bangkok is the largest economic center in the whole country. We are concentrating the focus on the city. However, it is not able for us to have a very balanced development in the whole country. We cannot directly make the other cities to reach the same level as Bangkok. But still, we have already Bangkok as the first example to start with. The whole region is very vast, but we don't have a leading city. For international organizations like the UN, they have noticed the problem. They have also made their own proposals about the Khon Kaen and ECOSOC. It's also supporting the development of these cities. And now I'd like to give the floor to the Director General of the Industrial Administration. On the first day of the starting of the operation of China-Thailand Railways, a lot of reports are coming out. For the stations, and for passengers and also for goods, around the stations of the railway transportation, the nearby land leasing price has been going up. What is your comment on that? Khon นะครับของประเทศไทยก็คือสร้างเมืองศูนย์กลางแล้วขยายไปสู่เมืองบริวารนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาเท่าเทียมกันนะครับถ้าสมมุติมีรถไฟความเร็วสูงมาผ่านที่จังหวัดขอนแก่นเรานะครับแล้วก็หรือมีเส้นทางจากจังหวัดขอนแก่นเราไปทางตะวันออกไปสู่ดานังประเทศเวียดนามหรือมีรถไฟจากขอนแก่นเราไปถึงพม่าอินเดียปากีสถานเลยเข้าไปทางยุโรปตะวันออกตรงนี้ก็จะเป็นการพัฒนาสร้างเมืองทั้งเมืองที่เป็นเมืองหลักและเมืองรองนะครับเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดขอนแก่นและกลุ่มจังหวัดร้อยเอ็ดสารสินของเราที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดก็คือเลนเวย์อินโนโพลิสนะครับร้อยเอ็ดสารสินก็คือในกลุ่มจังหวัดของเรามีอยู่4จังหวัดคือขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับเราต้องการที่จะพัฒนาระบบรางเพื่อพัฒนาเมืองนะครับแต่ละจังหวัดก็จะพัฒนาบุคลากรสร้างบุคลากรของเราเพื่อตอบสนองการพัฒนาด้านระบบรางโดยในทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานก็มีการเปิดสอนหลักสูตรระบบรางซึ่งมีทั้งวิศวกรไฟฟ้าและวิศวกรเครื่องกลไว้เตรียมพร้อมสำหรับรองรับการขยายตัวของรถไฟความเร็วสูงและรถไฟรางเบาของพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นการพัฒนาเมืองในอนาคตถ้ามีการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงการพัฒนาการเดินทางการขนส่งสินค้าหรือ
บุคลากรต่างๆจากเมืองหนึ่งสู่เมืองหนึ่งก็จะใช้เวลาสั้นเพราะฉะนั้นการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมที่จะใช้บุคลากรหรือบุคคลที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ก็จะเป็นสิ่งที่ตอบสนองความรวดเร็วในการทำงานเป็นการกระจายคนให้ไปอยู่ทุกภูมิภาคสามารถเดินทางใช้เวลาที่ระยะเวลากันอันสั้นสามารถที่จะเข้ามาทำงานในเมืองได้โดยไม่ต้องมาสร้างบ้านเรือนอยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตก็จะขยายไปทุกทิศทุกทางครับ这位局长是怎么说的？他是这样说的，就是这个泰国的发展主要是由这个中心的城市，然后扩散到这个周围的城市。In Thailand, the development starts with the larger cities and then is promoted towards the neighboring region. For the high-speed railway, it will pass the Khon Kaen city, and afterwards, when we make the connections with Vietnam and the other Southeastern Asian countries, then the cities can have a better development. And for the Khon Kaen city development strategy, we put a focus on infrastructure, including the railway lines. Towards its northeast, there will be connections to link the Khon Kaen province and other neighboring provinces. And for the Khon Kaen side, we also training the talents in several universities in order to let people to become professionals in the railway constructions. So there will be more future talents to support the infrastructure development in Khon Kaen. In northeastern parts of Thailand, agriculture is the major industry, and the ratio of agriculture is about 54% for the three sectors. This is also an indicator showing us that this area is underdeveloped. And also the perfumed rice is a very famous agricultural product from Thailand. And also they have the mineral oils. All these products today are dependent on the public road transportation. But once when we have the China-Thailand high-speed railway, it would be more convenient and efficient for people to transport the famous rice of Thailand and other mineral oils and natural resources to different regions. This will also make their product more competitive in the international market. And here we also have the most ancient Confucius Institute. You've been here for more than 2 years. What is your feeling about this network of transportation? It's been 2 years that I've worked for the Confucius Institute. Upon my arrival, people asked, how is this city? Because we seldomly heard about it. It's not a very famous destination for tourists. After coming to the place, I felt that it's not very convenient to travel around. Here it's 450 kilometers from Bangkok. We can take the planes. Every day we only have limited numbers of flights. Another choice is to take the bus. And since we don't have the highways, usually it would take a long time. And sometimes you have to spend the whole night on the bus. And if you want to travel from Khon Kaen to other cities, it's the same situation.
And we know that the Confucius Institute is not only teaching in the Khon Kaen province, but also is covering the whole larger region. Yes, a lot of universities are collaborating with Confucius Institute. We are working with the whole northeastern part of Thailand. So sometimes when we want to go out of the province, we have to take a car, we have to lend a car. For a distance of 60 kilometers, we have to spend 2 hours on that. And for the China-Thailand railway, there is a one stop here at Khon Kaen City. So in the future, for that same trip, it will only take us 20 minutes or so. And the Confucius Institute is collaborating with one Chinese university that is the Southwestern China University from Kunming to Bangkok. If you start in the morning, then you can arrive in the afternoon by the sunset. And in the future, with a high-speed railway, this trip can be shortened further. It will take fewer hours for you to travel around. This will also be a good news for the travelers and also the businessmen. In the past, people have to take the flights. You only have the Phuket airport and also the Bangkok airport. But for Khon Kaen Airport, we don't have international flights. You have to take the corresponding flights in Bangkok Airport. Here, you have abundant resources for tourism, but for the foreign tourists and Chinese tourists, they don't have a lot of knowledge about this place and they don't come that frequently. Here you have the archaeological developments. You have a very long history of all the relics, and there's a beautiful lake. It's considered as a miracle of the natural scenery. In the city, there's also a famous product like the silk of Khon Kaen. However, due to that bad condition of transportation, we cannot share all those wonderful products with the other people in the world. And once we have the China-Thailand railway in place, we can make more connections between Khon Kaen City and the other places. And we can also try to reduce the transportation burden accumulated in the Bangkok airport. And the next speaker we'd like to talk with. This is a professor for the business administration. For the development of tourism in the northeastern part of Thailand, do you think the biggest bottleneck is transportation conditions?ก็เรื่องคมนาคมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นทั้งหมดหรอกครับนะครับเรื่องการที่มีทางรถไฟที่สะดวกขึ้นมันก็คงอย่างหนึ่งที่เห็นเลยก็คือนักท่องเที่ยวจีนน่าจะเข้ามาในประเทศไทยได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นก็เป็นที่คาดหวังครับว่าเวลามีทางรถไฟแล้วเนี่ยการทางสะดวกขึ้นก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นนะครับแต่ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่าเรื่องโลจิสติกก็เป็นเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะอาจจะต้องมีเรื่องของ
ปัจจัยอย่างอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ 他说，在这位老师看来呢，这个交通是一个因素。According to the professor, transportation is one factor, but it's not everything. Of course, once we have the high-speed railway, it will bring to people much convenience. After the completion of the project, more Chinese people can come to the place. Another factor is logistics. To develop the economy of one region, the railway transportation and road transportation is only one part. And you also have to pay attention to the logistics and also the people flow. After making all those connections, and also with the development of hotels, industries, and touristic industries, can we have the development for the whole area. ก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งค่ะก็คือถ้าเชื่อมโยงด้วยรถไฟแล้วหรือว่าภาคต่างๆเชื่อมโยงกันแล้วก็จะได้พัฒนาไม่ว่าจะเป็นบริการก็คือในโรงแรมหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมค่ะก็จะช่วยพัฒนาในด้านนี้ด้วยค่ะก็จะส่งเสริมการพัฒนาของโรงแรมแล้วก็อุตสาหกรรมแล้วท่านคิดว่ายังไงคะก็คงเป็นคือเห็นด้วยแต่กับที่ว่าแน่นอนนะครับทีนี้เรื่องของการเชื่อมโยงเนี่ยเดิมทีเดียวโจทย์อันนึงที่เป็นโจทย์สำคัญของพื้นที่ในแถบเนี่ยคือต้นทุนการขนส่งต้นทุนโลจิสติกเนี่ยมันค่อนข้างสูงเพราะว่าเดิมทีเดียวการขนส่งระบบรางในประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้เยอะนะครับพอไม่ได้ถูกไปใช้เยอะเนี่ยเวลาภาคอุตสาหกรรมภาคการค้าเวลาที่เขาประกอบธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีต้นทุนในเรื่องของโลจิสติกค่อนข้างสูงนะครับทีนี้การมาของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็เป็นที่คาดหวังว่ามันน่าจะทำให้ต้นทุนตรงนี้มันลดลงนะครับก็คือผมมองประโยชน์ตรงนี้มองประโยชน์ว่ามันเป็นเรื่องการลดลงของต้นทุนเรื่องโลจิสติกที่มันจะทำให้ภาคส่วนพวกอุตสาหกรรมพวกการค้าทั้งหลายเนี่ยพอมีต้นทุนที่ลดลงแล้วเนี่ยก็หวังว่าเขาจะสามารถแข่งขันกับคนอื่นได้เป็นแบบนั้นนะ然后这位教授呢，刚刚表示说，这个就您刚刚讲的那些呢，他非常的同意，就是因为这个铁路的。I agree with what you have mentioned before. The railway connections are important. In general, based on the ordinary transportation, the cost is very high. And today, we are suffering from that high cost of railway transportation. But today, for the industrial development, the trade and business, they are already at high cost. Once with the high-speed railways, the cost of these industries and of doing business will be cut down. And then the competitiveness of the whole industry can be improved. Amina is from Thailand and she has studied in China. You've made your undergraduate education, one in University of Yunnan and another is in the southwestern China University. Have you ever tried a high-speed railway in China? Yes. From Yunnan to Sichuan, I took the high-speed railway. What is your feeling? It's very stable and it runs very fast. And it's always safe. The highest speed now of the Thailand railway is 50 kilometers. And from Khon Kaen city to Bangkok, it's a distance of 450 kilometers. So, in general, it takes 7 to 9 hours. In these recent days, we visited a lot this railway station. In the morning, the nearby farmers, they are carrying the vegetables of their harvest.
to sell in the cities. But for the high-end activities, people are reluctant to choose the trips on the railway. For business trips, we will take the private cars or we take the flight. And sometimes we can share cars to do business. But the cost is very high. And today, the tickets of railway transportation are not very expensive. In comparison to that, if you take a car, then the cost is going up directly. And the transportation in a car is not as safe as a trip in the train. And for the national holidays, most Thailand people would go out. They will go back to the hometown region. So a lot of traffic jams on the road. You have just celebrated one very long holiday with 7 days in total, and we called it Black Holiday because we have witnessed a lot of car accidents on the road. Usually, the holiday can be considered as a peak time of the traffic jams and traffic accidents. Once we have the completed construction of China-Thailand railway, then China and Thailand is better connected. And also inside the country, regions in Thailand are connected. It can give us more convenience. If we want to visit another province, we can directly take the high-speed railway, and more energy can be saved, and also time can be saved. So thank you. The China-Thailand Railway is bringing benefits to the region. It can help to eradicate the poverty. Several days ago, we have made an interview with the Minister of Transportation of Thailand. Asked the question whether this railway line can be a railway line for the poverty alleviation, and his answer is positive. And once connected with the other railway lines in the whole areas, it can not only benefit the economic growth of Thailand, but also the neighboring countries like Laos and some other inland countries. And that is the end of today's live stream program. Thank you for your attention.